Kwonka Kyakabaare, Kyakabaare omukazi wangye nibamukwana. Nibamukwana? Omukazi wangye nibamukwana ku ndikutsiga ahi naatsiga naahitsya tukiba turi omu kitabo nkiza kwija nshanga haine ohingwizeho, haine ohingwizeho. Omukazi wangye Kyakabaare nibamukwana tindikumanya eki ndaakora. Nambwenu reka ngarukye mbateere. Ahabw'okuba ku ndikubateerera bangambira ngu kasitoma waitu omurungi, nikibateerera ngu kasitoma waitu omurungi, reka mbateerere na hati. Beitu aka akasimu noogira ngu nikateera? Nainga nikagyenda karikuka hariya kya kabunga kagaruka katsyamuka, nikikateera katsyamuka. Mpeereza esimu egi erikuteera ekahinguraho nkagamba na bariya abu ndikwenda. Mpeereza egi, reeba aka nikenda ngu kanguma omu nshaho. Twakwakira twakwakira Ankole Network bareeta Mister Life Kabaka ningamba noha? Nogamba na MC Mashweko. Mbwenu tukuyambe ki? Hati hariho abantu abarikunkwanda omukazi niinyenda ngu mungambire nooha ogwo orikunkwanda omukazi nibarabira aha tsima. Okwenda kumanya kwana omukazi waawe oimatiina. Ahaa nagiima ata? Ni Kyakabaare. Kyakabaare niwe orikunkwanda omukazi? Kyakabaare Kyakabaare niwe orikunkwanda omukazi? Kyakabaare Ai bamba ai bamba ai bamba Kyakabaare oruntu oru nirwo otwire nooteeka omu mukazi wangye? Beitu rwaka Beitu rwaka nirwingana nk'orushoka. Mbwenu imwe.